salut, la gloire sont à lui. La volonté du Père. Psaume 115, verset 3. Certes, notre Dieu est au ciel, il fait tout ce qu'il veut. Exode 33, verset 19. Et Dieu dit, je ferai grâce à qui je ferai grâce, et j'aurai compassion de celui de qui j'aurai compassion. La volonté du Père est d'accomplir sa propre volonté, qui est le fruit de sa sainteté, de sa pureté et de sa droiture, de sa sagesse, de sa miséricorde, de son amour inconditionnel et parfait. La volonté du Père est de manifester sa justice et d'accomplir sa prophétie, c'est-à-dire de déployer dans ce monde des œuvres, des événements et des circonstances qui démontrent devant ses propres yeux qu'il est juste et qu'il respecte, veille sur sa parole. La volonté du Père n'est pas de se glorifier devant les hommes, mais de se glorifier devant lui-même. C'est une gloire cachée aux yeux des hommes et qui n'est visible qu'à Dieu seul et à celui à qui il veut la montrer, la révéler. La volonté du Père n'est pas de soigner tes petits bobos, ton mal de dos ou tes problèmes de tension, ni de nourrir ce monde, ni de rétablir la justice dans ce monde, ni de faire tel ou tel miracle. Mais la volonté du Père est infinie. Elle n'a ni commencement ni fin. Elle est intègre, indéfinissable et parfaite. Elle est stable, invariable, constante, massive et totale. Ayant commencé depuis toujours et durant à jamais, elle est éternellement constante. La volonté du Père est d'une grandeur telle qu'aucun être autre que Dieu seul ne peut s'en approcher. C'est une ligne à haute tension d'un courant infiniment grand, un soleil d'une température n'ayant pas de limite, un univers fait de galaxies infinies, insondables dans tous les sens, capable de rendre fou qui que ce soit. La volonté du Père s'accomplira. Elle s'accomplira. La question est de savoir si elle s'accomplira avec toi ou contre toi. Seigneur, fais-nous grâce et soumets-nous à ta volonté, à toi notre Père, afin que nous vivions pour accomplir ta volonté et que nous recevions ta grâce. Es-tu prêt à souffrir pour moi, dit Dieu? La volonté du Père. Philippiens 1, verset 29. Parce qu'il vous a été gratuitement donné en ce qui concerne Christ, non seulement de croire en lui, mais aussi de souffrir pour lui, en soutenant le même combat dans lequel vous m'avez vu et dans lequel vous entendez que je suis encore. Romains 11, verset 33. Ô profondeur de la richesse et de la sagesse et de la connaissance de Dieu, que ses jugements sont insondables et ses voies incompréhensibles. Car qui a connu la pensée du Seigneur? Ou qui a été son conseiller? Qui lui a donné le premier et il lui sera rendu? Car c'est de lui et par lui et pour lui que sont toutes choses. À lui soit la gloire pour l'éternité. Amen. Ésaïe 1, verset 12. Quand vous venez pour vous présenter devant moi, qui a demandé cela de vos mains, que vous fouliez mes parvis? Amen. À lui soit la gloire pour l'éternité. La volonté du Père, la volonté de notre Dieu est au ciel. Il fait tout ce qu'il veut. Et Dieu dit, je ferai grâce à qui je ferai grâce. Et j'aurai compassion de celui de qui j'aurai compassion. De qui j'aurai compassion. De qui j'aurai compassion. La volonté du Père est d'accomplir sa propre volonté, qui est le fruit de sa sainteté, de sa pureté et de sa droiture, et de sa droiture, et de sa droiture. La volonté du Père est de manifester sa justice et d'accomplir sa prophétie, et d'accomplir sa prophétie. La volonté du Père n'est pas de se glorifier devant les hommes, mais de se glorifier devant lui-même. C'est une gloire cachée aux yeux des hommes, cachée aux yeux des hommes, cachée aux yeux des hommes. La volonté du Père est infinie. Elle n'a ni commencement ni fin. Elle est un soleil d'une température n'ayant pas de limite, capable de rendre fou qui que ce soit. Fou qui que ce soit. Qui que ce soit. 3 fois ça est notre Dieu. À lui soit la gloire. Toi sois
volonté du Père s'accomplira. Elle s'accomplira. La question est de savoir si elle s'accomplira avec toi ou contre toi. Es-tu prêt à souffrir pour moi, dit Dieu, quand vous venez pour vous présenter devant moi? Qui a demandé cela de vos mains, que vous fouilliez mes parvis,